Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah An-Nabawiyah. Kita lanjutkan masih mengenai beberapa hal yang bisa dipetik dari kejadian perang Hunain. Sekarang kita masuki poin ke-7, sabi'an. Yang dalam kaping pitune al-jihadu utai jihad. Al-jihadu utai jihad iku la yakni ora menuju apa ora bermaksud apa jihad al-hikda ing benci, dendam benci alal kafirin ing atase wong-wong kafir, pribadi-pribadi wong kafir, mboten. Tapi dimaksudkan jihad adalah ngajak mereka menuju keselamatan dunia akhirat dengan beriman. Jangan sampai mereka nanti tidak tahu tentang Islam, biar mereka kenal dengan Islam dan akhirnya masuk Islam, selamat dunia akhiratnya. Itu tujuannya jihad, nyelametke. Orang kok membenci orang kafir. Apa buktine? Wa qad dalalan temenus nuduhake ala zalika ing atase ngono la yaknil hikda mau. Apa ma perkara zakarna wis nyebut sapa ingsun hu ing ma min anna ba'dha sahabati sang sak temene sebagian sahabat iku qalu padha matur sapa ba'dha sahabat matur li Rasulillah marang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda munsharifim nalikane baline ba'dha sahabat min hisari Thaifi sang ngepung Thaif. Setelah dikepung gagal, ora iso nembus bentenge iki mau. Terus Rasulullah ngajak pulang, yuk kita pulang. Para sahabat waktu itu udah protes Rasulullah. Waktu itu penjenengan namung seolah-olah namung nanggapi dengan santai karo mesem. Nah, kemudian di antara sahabat ada yang menunjukkan sikap yang bagus, yaitu ud'ullah ala saqif. Ud'u mugi ndongake purun ndongake panjenengan Allah yang Gusti Allah ala saqif. Ngrugiake saqif, kon ndongake elek maksudnya. Ud'ullah ala saqif. Saqif didongake elek rak pun. Nak li saqif untuk kepentingan saqif berarti donga apik. Nak ala saqif ndongakno elek panjenengan ing Gusti Allah ing atase saqif. Saqif sing mau mumpet ning bentenge Thaif mau. Tapi apa jawaban Rasulullah? Dungane Rasulullah piye? Faqala monggo ngendikan sapa Rasul. Ora dituruti, kon ndongake elek ora dituruti. Faqala monggo ngendikan sapa Rasul, Allahumma hdi saqifan. Allahumma ya Allah ihdi mugi paring pituduh panjenengan kon ndongake elek mas ndongakno apik. Allahumma hdi saqifan. Wa ati bihim lan mugi datengaken panjenengan bihim lan saqif. Mugi saqif mugi purun dolar gede. Rabbal alamin. Ya dikumullah wa yuslihu balakum. Mugi purun dolan gen kula. Dolan dalam arti masuk Islam ngono. Dongakno apik mlebu Islam, paring-paring ana pituduh.
Wada utawi iki jawabane Rasulullah ndongake apik mau dikon ndongakno elek malah ndongakno apik. Iku yakni ngerasa iku yakni punya arti apa hada? Berarti apa hada? Annal jihada saat jihad iku laisa ora ana apa jihad illa mumarasatan kecuali iku nindakake melaksanakan liwadhifatil amri maring tugas perintah bil ma'ruf wa nahyi lan larang anil munkar. Itu sekedar melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Wa inna ma hiya ananging pesne utahe wadhifah niku tugas amar ma'ruf nahi munkar iku mas'uliyatun nasi tanggung jawab manusia kullihim ya sakabehane anas. Ba'dihim ya sebagiannya anas tijaha ba'din ing arahe sebagian yang lain. Satu dengan yang lain untuk saling mengingatkan, saling amar ma'ruf nahi munkar. Li muhawalati i'taqi anfusihim kanggo berusaha memerdekakan diri mereka anas. Merdeka minal azabil abadiyyi sang azab sing abadi yaumal qiyamati ing dina kiamat. Wa min sammalan sang arah ini wau muhawalah mau fa inna du'a monggo sakdene donga minal muslimin sang wong-wong Islam iku layam bagi ora segya apa ayu tajayen to diarahke apa doa ila ghairihim maring liyane al muslimin illa bil hidayah kecuali kelawan nyuwun pituduh wal islah lan nyuwun digawe apik li anna hadhil ghaya jadi pemane ana wong kafir gitu ya. Terus kamen ndongake Allah yahdik. Utahe Gusti Allah iku yahdi muga paring pituduh. Subhanallah. Ka ing sira Allah yahdik. Kalau mereka hadahumullah, semoga Allah memberi petunjuk. Jadi didongake apik. Li anna hadhil ghayata karena saat ini kilah tujuan ya al-ghayah iku al-hikmatu hikmah mim masyru'iyatil jihad sing di syariat kene jihad disyariatkan itu ya dalam rangka bagaimana orang mendapat petunjuk. Kalau sama dapat petunjuk misalkan didatangi satu kaum kok masuk Islam dia sebar dan situ perang. Memang tujuannya bukan perang. Perang itu hanya sarana, bukan tujuan. Menyadarkan mereka. Mereka sadar, ya sudah. Saminan yang kaping 8 malah beberapa daerah belum beriman secara keseluruhan, sebagian beriman. Tapi daerah itu memberikan peluang untuk jihad. Itu saja sudah tidak diperangi kok. Oke. Saminan yang kaping 8 mata ing dalam kapan yatamal laku memiliki sapa al-jundu pasukan bisa memiliki al-ghana ima ing bondo-bondo jarahan. Lah karena wis nyebut sapa ingsun anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala wis ngendikan ngono sapa Rasul libif di Hawazin libif di Hawazina kanggo utusane Hawazin ina majau semangsane padha sowan sapa wifdu Hawazin hu ing Rasul muslimina hale padha mlebu Islam. Ya Allah, jadi Rasulullah itu orang ndang-ndang bagi apa jenenge
ghanimah mau nunggu ben mbok menawa Hawazin mlebu Islam. Lah engko rencanane mau piye diusulke karo para pasukan Islam untuk wis rasa dibagi, dikembalikan aja. Sampai segitunya Rasulullah ingin mereka masuk Islam, bukan ingin mengalahkan mereka, tidak. Bagaimana mereka masuk Islam? Kalau sudah masuk Islam, sudah saudara kita. Laqad istakna itu yakti temen wis nunda sapa ingsun bikum lawan bagi bondo ghanimahmu. Ai akhartu tegese nunda sapa ingsun ismal ghanaim ing bagi bondo-bondo ghanimah amilan hale mengharapkan banget fi islamikum ing dalam Islam kalian. Wahada utai kalimat ini lakon disana itu ucapan Rasulullah. Iku ya dulu nuduhake apa hada ala annal junda yang atas saat ini pasukan Islam yang ikut berperang. Iku yamli'in nama yamlikuna. Ambis ini bisa memiliki sapa al-jund al-ghana ima ing bodo-bodo jaran nunggu se ba'da taqsimil hakim. Dalam sause oleh bagi hakim amil imam yuta imam laha maring al-ghanaim. Wa madamat mongko semangsane langgeng atau terus menerus apa al-ghanaim iku qoblal qismati sadurunge di Bandung bisa dikumpul kita ghanimah mau. Faya mongko uta al-ghanaim iku latok tabaru. Durung diperhitungkan apa ghanaim milkan ing dadi milik lil muqatilin kanggo para pasukan. Wa tilka utai ngono lah wau inama yamlikun wau iya ya tilka iku faidatu takhirin nabi faedah oleh ngakhirke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam litaqsimiha maring bagi al-ghanaim bainal muslimin antara orang-orang Islam. Lah karena Nabi yo yakin dongane mandi yo Allahumma di Saqifah mongko kon dongakno elek malah didongakno apik. Sakit mugi-mugi jenengan paring pituduh Gusti. Mugi jenengan tekake mereka purun dolan ngen kula. Walah, yo yakin to beliau. Mesti kok yang di Saqif itu tadi termasuk utusan Hawazin niki yang kemudian masuk Islam itu. Nah, itu karena keyakinan di Nabi kaya ngono, lah sahabat kan orang ngerti. Nah, mulai di akhir ke pembagiannya yakin gue mesti harus sudah mlebu Islam wis dibaleni wae lah. Karena bukan tujuan akhir mendapat ghanimah itu. Tapi mau perang berkosong enggak penting itu. Penting bagaimana mereka masuk Islam. Terus kadung korban pirang-pirang itu risiko. Kama anna hadza halikaya oleh sak temene iki inama yamlikun mau iku ya dulu nuduhake apa hadza aidzon kelawan meneh ala anna lil imami ing atase sak temene iku wenang boleh kanggo imam. Lha wis meh bar kok lagi do teko to ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa yu'ida yen tembalikake sapa imam al-ghanaima ing bondo-bondo jaran ila ashabiha maring para pemilike al-ghanaim idza ja'u nalikane padha sowan sapa
ashabiha hu ing Nabi muslimin hale padha Islam. Idza lam yakun nalikane urung ana sapa Nabi ku qad qasama. Nak ghanimah wis kadung dibandum karo imam, karo hakim, karo Nabi, ya wis, enggak mungkin ditarik kembali. Atau repot lah narik kembali. Nah, belum dibandum gampang. Iku qad qasama, temen wis bandum sapa Nabi ha ing ghanaim bainal jundi antara pasukan. Waqad kana lan temenus ana apa hadza niki wau wa'idal ghanaim mengembalikan bondo jarahan mau iku ma barang yufaddilu kang gawe utama mengistimewakan apa mahu yufaddilu gawe anugrahu ing ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal hak saja Rasulullah untuk langsung membandum, tapi tidak. Mungkin ya tadi bolak-balik yakin dungane mandi, nah iki mesti kudu mlebu Islam. Mulane ketika ngepung Taif itu hawane Nabi kepengin ndang kundur wae. Sahabat sing nunda-nunda minta ditunda. Rasulullah wis jarno wae ora mlebu Islam, wong mesti dongakno. Wa ya dulu lan nuduhake apa mauqifuhu sikape di Nabi sallallahu alaihi wasallam mi wifdi Hawazina saking utusan Hawazin wa amwalihim lan bondo-bondone Hawazin alati ghanimah kang wis jarah ing amwal sapa al muslimun ala annama saat ing atase sak temene bondo jarahan usima kang wis dibandum apa ma min hadhil anwali saking bondo bainahum antara al muslimun iku la ya juzu ra menang lil imami kedua imam apa ayastaridda yen to menarik kembali sapa imam syai'an ing suwi-suwi minhu sanging ma illa biti binafsin kecuali kelawan ridhoning ati min sahibihi saking pemilik ma duna ayat asara hale tanpa yento berpengaruh apa tibu nafsin bi ayyi jabrin kan endine pemaksaan au ikrahin utawa tegese pemaksaan nak sing wis dibagi imam tidak berhak untuk menarik kembali secara paksa. Harus dibalikno, langsung mesti bantu. Kecuali kalau mereka ridho. Pernah terjadi di zaman Rasulullah. Jadi Rasulullah menang perang, dapat ghanimah. Anaknya ketua kabilah, kalau tidak keliru Ibu Juwairiyah, dinikah oleh Nabi. Terus begitu Ibu Juwairiyah putrinya kabilah itu dinikah dengan Nabi, para sahabat do sungkan. Lah wong apa jenenge Nabi wis dadi mantune ketua kabilah mosok awake dhewe jarak. Yuk dibalekke wae yuk ngono iki. Dadi bondo jarane do dibalekke. Oh, sungkan to wong karo apa jenenge maratuwane Nabi.
ketua kabilah dadi maratuwa. Balik ke mula beberapa hikmah kenapa Kanjeng Nabi menikah itu lan dadekno kabilah iku terus do mlebu Islam kabeh. Kabilah itu mlebu Islam merasa bangga duwe mantu baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah wis dadi mantune ketua kabilah. Wis termasuk wonge dhewe iki. Ya ana jare. Mlebu Islam. Bodoh-bodoh koni mah bualeke. Jadi di situ jadi tidak. Makanya kalau ada tudingan hanya murni kuwi rampok kuwi dianggap ngoten. Enggak seperti itu. Dikembalikan. Ya, ada peristiwa pengembalian tidak hanya ini, tidak hanya di perang Hunain. Peristiwa dengan tadi peristiwa dengan Bapak Juwairiyah, ketua kabilah. Nggih. Jadi wong bangga banget ketua kabilah iku bangga banget sak kabilahe bangga. Lah, awake dadi seduluran iki karo Nabi Muhammad. Wong beliau wis dadi mantune ketua kabilah. Wes suasana berubah total dari bermusuhan menjadi perseduluran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ta'ammal lan angenal sapa sira fi madadiqatihi endem sepira ketelitiane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi amri hadzal istizani ing dalem perkara ikilah njaluk izin. Kok kenapa dengan pasukannya sendiri, dengan umatnya sendiri kok dadak jaluk izin sing wis dibandem iku. Ini sikap yang sangat santun, teliti santun. Karena itu sudah menjadi hak mereka dengan dibantu. Dan Rasulullah tidak bisa semenang-menang menarik hak mereka. Jaluk izin, ini percontohan yang hebat. Yang bukan haknya kalau imam pengen minta, ya izin. Ini dikembalikan kepada orang-orang yang masuk Islam dari musuh bekas musuh-musuhnya itu. Dia minta izin. Hebat ya. Jadi maka perilakunya orang kayak perilaku seorang raja. Ya nabi pembawa amanah. Min ashabil amwali, saking pemilik harta. Fa innahu karena saat menuju Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lam yasha orang menghendaki sapa Nabi ayak tafya ing yen ngalap cukup sapa Nabi bisayhatihim kelawan gemborane swara bantere para sahabat al jamaiyati kang bersifat global al murtafiati kang banter. Sayhat ini semacam pernyataan bersama-sama. Pernyataan bersama-sama yaitu apa pernyataan mereka? Qad tayyabna zalika ya Rasulullah. Qad tayyabna temen wis nganggep bagus sapa kami. Kami suka itu, ridho kami. Zalika yang mengonolah Radul mengembalikan tadi Radul Ghanaim. Ya Rasulullah. Ai tobat tegese wis dadi ridho, seneng. Kita mengembalikan dengan senang kok untuk Nabi sepakat. Jadi tentang pengembalian itu ada semacam aklamasi ya. Pernyataan sepakat bersama-sama.
Ya, kami senang sekali untuk mengembalikan itu ya Rasulullah. Padahal perang itu ya Masya Allah, korbannya mungkin sedulure ana sing wis mati, kena panah, kena tombak, kena pedang. Itu semua dilupakan. Ketika Rasulullah sudah minta izin dan mereka menjawab, kami ridho. Biirja'ihi kelawan balikake mau al-ghanaim atau al-mal bondo. Apa nufusuna jiwa kami sudah senang kok Rasulullah. Ternyata Rasulullah sudah ada persetujuan secara bersama-sama tadi, aklamasi itu. Masih saya kurang puas. Dal asor balik terus menerus sapa Nabi. Ala ayya alama ing atase yen to ngerteni sapa Nabi. Amro hadzal ridho ing perkarane ikhlas ridho. Pengen bener-bener tahu per person, per pasukan ini bener-bener ridho tenan ora. Ojo-ojo aklamasine hanya karena sungkan karo kancane. Karena sungkan terus melu-melu setuju. Nggih, kita nderek, kita seneng, kita setuju. Jangan-jangan hanya begitu saja. Caranya tidak sampai serius betul. Maka Nabi pengen tahu. Wa yastausiqa lan gawe mantep sapa Nabi minhu sang hadzal ridho biwasitatis sama'i kelawan perantaraan mendengar langsung min kulli syakhsin sang setiap pribadi ala hidah ing atase sendiri. Awis sama untuk mendengar mimukala ihim saking wakil-wakilnya kulli syakhsin wa urafa ihim lan tokoh-tokoh kulli syakhsin. Jadi katakanlah per pasukan itu 1 batalion berapa atau 2 batalion. Batalion punya bawahan apa? Bawahnya batalion apa? Peleton. Peleton punya bawahan lagi. Waduh, padha karo aku lali rek. Riyen dereng ngertos saniki supe. Riyen betul ngertos saniki supe. Iku sampai rombongan terkecil. Apa rombongan terkecil? Regu. Regu. Jadi kepala-kepala regu do matur, "Wih, kami ridho tenan sampai." Kayak gitu istisak itu mencari kemantapan. Benar ridho apa enggak dikembalikan itu. Ya Allah, kaya ngono Rasulullah iki. Wa hada utai mulai yastausik mau ku yakni menuju apa ada anau ing sak kelakuan iku laisa ora ana iku lil hakim kanggo penguasa. Jadi penguasa tidak boleh semena-mena. Ayas ta'mila ing yen to menggunakan sebuah hakim syai'an ing suci-suci min solahiyatihi sangking kepatutane hakim patut melakukan tindakan itu. Wa sultan yang kekuasaane hakim fi hamlin nasi ing dalam dorong menungso ala ayyatana zalu ing atase yen to apa jenenge mengalah sapa annas ansa'in sing suwi-suwi min huquqihim saing hak-hake annas wa mumtalakatihim lan kepemilikane annas al masyru'ati kang
sudah sah. Apa yang jadi miliknya rakyat saya rasa kalau mau diambil oleh pemerintah hendaklah diupayakan tidak menggunakan kekuasaan. Nah ini mencari ridhonya. Mungkin ini konsepnya adalah misalnya ada penggusuran tanah, rumah untuk kepentingan umum, untuk pasar, stand plat bis, stasiun apa bahasa Arab? Bahasa Arab panggonane sepur, istirahate sepur stasiun. Kanggo lungguh kursiun. Stasiun. Nah, perlu ada konsep istilahnya apa? Bukan ganti rugi, tapi ganti untung. Nah, ini yang perlu konsep seperti ini. Ganti untung. Saya menangi zamane Fahad, Raja Fahad. Raja Fahad masih dekat dengan Raja Faisal. Suasananya masih adil seperti Faisal. Dipengaruhi oleh suasana Faisal, Raja Faisal. Mulanya Faisal supir itu adil semua. Raja Faisal adil, suasana adil. Ketika di dekat masjid ada pasar seng, Masjid Masjidil Haram. Di Masjid Nabawi ada perkampungan. Ada perkampungan di sekitar Masjid Nabawi itu. Bangunan welik Kang. Wong aku kan sering nyewa kono kuwi. Karo kanca-kanca nyewa satu ruangan besar. Padahal kanggone namung nak Jumat tok. Malam Jumat, Kemis sore ngono wis do ning kono do masak-masak, bengine do mulut berjanjian, muludan, terus do turu ning kono. Engko angger Jumat sore balik ning kampus. Hanya ditempati satu hari tok. Terus apa jenenge? Sisanya nganggur. Kita nyewa. Welik Kang. Jadi bangunan iku model koyok piye ya? Core-cor mboh. Ora patek mitayani core. Kadang-kadang iku balungane iku ora sangka besi, balungane kok kayu ngono. Kayu kayak papan terus dicor dhuwure ngono. Dadi bangunan kuno kuwi ngamatirke rapuh ambrol. Nak kaken sing do manggon ning dhuwur. Lho kanca-kanca ido nekat wae. Lah berjanjian ku kumpul wong pirang-pirang lungguh dhuwur ngono. Yo miris juga janjane. Loh, bangunan-bangunan yang sejelek itu katakan gitu ya. Wah, itu diijoli. Satu, diijoli tanahnya, luas tanah 3 kali lipat dari tanah itu. Diijoli nih apa? Ini pinggir kota kuwi. Luasnya tanah 3 kali lipat dari itu. Bar kuwi dikai uang pembangunan. Ngoten. Dimemper sing ora tingkat pira, sing tingkat pira. Sampai bisa kanggo bangun full lengkap. Dadi perumahan sing indah, kuat. Ora terima perumahan yatim, perumahan indah. Aduh, itu perumahan itu sampai kayak gitu. Jadi luasnya 3 kali lipat. Jadi ono halamane apa. Terus jadi tingkat jadi tingkat meneh. Tercukupi. Jadi istilahnya aja ganti rugi, nak bisa diusahakan ganti untung. Nah, itu berarti beban biaya pembangunan besar, yaitu risiko. Berarti ya kudu mempersiapkan untuk itu. Yang lain kurangi anggaran yang lain. Anggaran rapat nak perlu ditiadakan utawa dikurangi garek 10%. Rapat ngombe wedang teh ngono wae. Ora usah makan, ora usah snack. Rapate disingkat sing kudune 3 dina cukup 3 jam. Singkat. Dana itu bisa untuk itu. Ngoten.
Salah satunya dengan begitu. Jadi diikat pinggang, dikecilkan anggaran-anggaran yang untuk yang lain yang tidak begitu sepenting ini. Yang untuk penggusuran ini super penting. Karena ini tentang hak mereka. Hak privat mereka dicabut. Bagaimana mereka ridho? Itulah yang disukai di Nabi Muhammad itu. Hak privat diambil sampai mereka ridho. Ya ganti untung lah. Kayak mau sing dipindah ke sekitar Masjidil Haram maupun Masjid Nabawi. Itu seneng. Sing tingkat omahe jadi tingkat lantai 3 jadi tetap lantai 3 dengan keluasan tanah 3 kali lipat. Langsung hak milik sertifikat. Jadi malah gagah-gagah malah do turah cari uang untuk pembangunan ini bisa tuku mobil. Jadi ganti untung ngoten niku. Ya kita tidak harus persis ini dalam arti perlu dipikirkan kebijakan untuk ganti untung. Anggaran besar ya. Lah bagaimana bisa mendapatkan itu? Ya dipotongi lah sing liya-liyane dikurangi. Ridone masyarakat. Masih ingat kan? Rukun kemajuan sebuah negara antara lain adalah satu, adilnya pemerintah. Yang kedua, ulama yang mau berperan, orang cerdik pandai menyebarkan ilmunya. Gitu. Nomor 3, orang-orang kaya dermawan. 4, orang-orang fakir yang mau mendoakan baik pada negeri itu. Wong pikir kok nggak ada gembor, ya Allah. Kok api meniki pemerintah daerah iki, pemerintah provinsi dan seterusnya. Kok api men ditungake apik. Ha iku kunci suksesnya bernegara cara Islam. Piye bisa mereka jerit, orang jerit nangis karena sedih, tapi jerit nangis seneng. Kok apik men ya kijan ra umum iki. Ora umum. Wis dikai ganti rugi jeh dikai apa meneh nak perlu fasilitas dikai hadiah sepeda motor kabeh ngono iki. Sing dipindah mung kayak hadiah sepeda motor kabeh karena tempatnya rada jauh lho pamane ngono. Di luar ganti rugi resmi. Umpama kaya ngono. Sehingga rakyat tuh jeritnya jerit gembira. Tangisnya tangis gembira. Ya Allah, lek ngangen-angen kepengin tuku sepeda motor hasil tanpa tuku malah dikai hadiah. Alangkah senangnya jika rakyat seperti itu. Mulai itu orientasi seperti ini harus dimiliki. Jadi orang kok mau menggunakan kemenangannya saja. Rasulullah kurang apa nih? Hakim, sekaligus Nabi. Ayo kudu tok iso tok, tapi tidak dilakukan oleh beliau. Tetap dimong perasaan rakyat itu. Subhanallah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bal inna syari'ah balik sak temene Allah sing ngatur iku lam yukti ora aweh sapa asyari hi ing hakim syai'an ing suwiji min hadhi salahiyati sange ikilah kepatutan wal imtiyazat lan keistimewaan hatta walau kana senajan sehingga senajan ono sapa hakim iku rasulah. Dan tidak ada kemenangan untuk semenang-menang pada rakyat meskipun seorang rasul. Batilka utai kejadian seperti itu ya tilka iku al adalah keadilan. Makanya dulu orang-orang udah bingung. Nah, Turki kok dalam tempo singkat bisa menguasai Eropa waktu Turki Utsmani Islam. Eropa sing gedene semono iso disikat karo Turki. Karena rakyatnya mengelulukan banyak di negeri-negeri yang dimasuki tentara Turki itu mengelulukan tentara Turki. Mereka bosan dipimpin oleh bangsanya sendiri yang tidak adil. Jadi bangsa Turki datang dilulukan yang Islam itu tadi. Karena mengharapkan keadilan seperti Rasulullah datang ke Madinah dilulukan karena mengharapkan keadilan.
Wa tilka utai mung kabeh ya tilka iku al adalah, itulah keadilan yang sejati ya kaya ngoten niku. Gawe seneng atine rakyat intine ngoten. Dimong dipikirke pemerintah ngalah. Sing biasa nek kanggo uang rapat semene kanggo uang apa perjalanan dinas disingkat wae ben danane bisa terkumpul untuk gawe seneng rakyate. Wal musawatul haqiqiyah lan persamaan yang hakiki ar-ra'iatu yang sangat indah ra'i'. Fal tudufan moko supaya dipendem dalam apa nafsuha jiwane imtiazat salahiyat mau firigami ing dalam bawah tanah kulla da'wan batilah ing semua tuduhan-tuduhan batil turidu kang ngarepake apa dakwan batilah antakhubba ing yen menutupi apa dakwan batilah menutupi bil alfadhi wa syi'arat lan lafal-lafalan syiar-syiar. Wara'a hadhil musuli ing dalam belakangnya ikilah beberapa contoh wal qiyami lan nilai-nilai al ilahiyati kang bangsa kepengeranan al azimati kang agung. Gampangane saya Ramadan itu alah syiar-syiar sing liya iku yang menyatakan keadilan persamaan seringnya hanya untuk meninabobokan biar orang kita masuk di era yang hebat. Padahal iseh sana sini ada kezaliman, sana sini tidak ada perhatian dan rakyat. Kalau ngomong suara rakyat, suara Tuhan, rakyat adalah penguasa, rakyat adalah pemilik negeri ini. Slogan-slogan belaka. Pendem bae slogan-slogan itu. Inilah kenyataan Islam. Dimong perasaan rakyat. Nah, itu kalau sudah menjiwai seperti itu, aku nak eling ngono Raja Faisal Saudi kae. Raja diundang raja kok emoh. Pakaiane nak cara kene drill kan. Ora gelem nganggo pakaian sing mewah, sing mahal-mahal gak gelem. Raja triliuner. Ora gelem ngoten. Dadi kuwi nak diundang rakyate ya ayuhal malik. Ya jalalatul malik betul purun. Nadi ini ya khadimal haramain aftakhiru bi. Aku diundang anu wae pelayan kota suci Mekah Madinah. Itu akan saya banggakan di dunia dan di akhirat. Panggil aku pelayannya. Masya Allah. Tetapi terus mati karena keadilannya dia mati. Ya kabar ya. Dene iku nggawe kebijakan semua keluarga raja yang tidak kerja, yo untuk popok. Tidak boleh mengambil uang dari kas negara. Kas negara hanya untuk yang kerja. Meskipun keluarga kerajaan, orang untuk popok. Sing ora kerja ora entuk. Sing kerja entuk. Sing kerjane akeh entuk akeh. Kerjane sithik to sithik. Tegas. Faisal itu. Bakui jadi masalah. Nah, Raja Faisal ditembak. Sing nembak jenenge Faisal padha. Isih kepernah ponaan sendiri. Tapi belajar ning Amerika biasanya wis mau bangsa apa minuman keras, bangsa apa narkoba itu. Mulai sengaja itu mungkin dikongkon karo agen-agen. Sayangnya orang diselidiki sik terus langsung dikisos
Begitu siapa yang menyuruh dia begitu. Orang ketahuan jadi siapa yang menyuruh dia membunuh, menembak pamannya sendiri sang Raja Faisal itu. Jadi kados niku nggih. Tasian ing dalem kaping 9. Siasatul Islam nahwal muallafati qulubuhum. Strategi Islam terhadap orang-orang yang baru masuk Islam pertama kali, yang Islamnya masih ringkih, belum totalitas, seanyaran. Laqad ra'aita yakti temen ningali sira annan nabiyya ing sak temene Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ikhtassa ngususake sapa Nabi ahla Makkah ta ing penduduk Mekah sing melu perang, tapi padahal melayu mau sebagian pakai melayu malah ngaco. Tapi Rasulullah mereka sudah mau masuk Islam, alhamdulillah. Sepengerti gue bareng tahu keindahan Islam akan terus kuat Islamnya. Alladzina yang mengake aslamu kang padha mlebu Islam sapa alladzin amal fatih dalam tahun kebukae Mekah bimazidin kelan ditambahi, sengaja oleh Nabi ditambahi minal ghanaim misai bondo-bondo jarahan an ghairihim sang selaine ahli Makkah. Walam yura'i lan orang reksa sapa Nabi fitil kal qismati ing dalam kono pembagian qaidatul musawah ing kaidah persamaan al asliyah kang asli bainal muqatilin. Jadi ada diskresi kebijakan khusus untuk mu'alafah qulubuhum, orang-orang yang anyaran mlebu Islam. Wa hadzal amalu utaikilah tindakan minhu sayyidina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku min ahammil adillati, termasuk paling penting-pentingnya dalil. Allati istadalla kang gawe dalil biya kelawan allati sapa ammatul a'immah, umumnya para imam wal fuqaha lan ahli fikih ala annahu ing atas sakmene kelakuan iku ya juzu boleh lil imami kanggo imam apa ayazida yen to nambahi gawe kebijakan kediskresi dari di luar kaidah umum, karena ada kebutuhan sangat nambahi sapa imam fi atau iman ing dalam pemberian wong ya ta'allafu kang atau yuta'allafu ditutut-tutut apa qulubuhum atiniman, hatinya sedang kita tarik ke Islam lebih dalam lagi alal Islam, tapi bil qadri kelawan ukuran alladzi tad'u kang ngajak ilahi maring al qadr apa maslahatun ta'allafu ay ta'allafu kang menjadi rengket, menjadi apa menyatu apa qulubuhum hati-hatine mau al mu'allafah qulubuhum. Bahkan terkadang kayak gitu itu wajib, bal yajibu, terkadang wajib balik wajib alai ngatasi imam apa zalika mengono mau yazida mau inda matad'u nalikane dorong ilahi maring imam apa al maslahah. Kalau kemaslahatan memang harus begitu ya kerjakan aja. Wala mani'ah lan ora ana sesuatu yang mencegah min ayyakuna sange yen to ana apa hadzal ata'u ikilah pemberian iku min aslil ghanaim sange asale bondo-bondo jalan. Wa min huna lan sange kene kana ana iku liha ula innas kanggo mereka manusia apa sahmun khasun bagian sing khusus bismihim kelawan nama haula zakat. Sampai zakat pun ada bagian khusus untuk mereka. Wal mu'allafati qulubuhum yajtami'u kang dadi kumpul tahta yadil hakim apa sahmun khas mau di bawah kekuasaan hakim liyuk tia supaya aweh sapa al hakim minhu sang sahmun khas kullama ta'at semangsane ngajak apa al hajatu kebutuhan limayara
kanggo ulama yara berpendapat sapa man annal maslahatal islamiyata sak temne kemaslahatan Islam ikutan undorong pemaslahat ila ta'allufi qulubi maring menarik hati mereka. Ini penting ngoten nggih. Apalagi lagi anyaran mlebu Islam Makkah iku. Sadurunge memusuhi kaya ngono. Terus nyatane Fatuh Makkah tidak ada perlawanan yang berarti hanya kecil beberapa gelintir yang melakukan perlawanan. Minangka syukuran lah. Bisa melakukan hajatul wada. Ya. Ya. Walhamdulillahirabbil alamin.